Inuugujoq, ukiortaami nutaarsiassaatitta ilaa takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Nunatsinni coronavirusi tuniluutipilooreersorlu killilersuutit nutaat pingasunngornermiit atuutsinneqalerput. Illoqarfinni nunaqarfinnilu sapaatip akunnerini marlunni kingullerni coronavirusimik tuniluuffiusuni aamma tuniluunnerup aallaaviata suminngaanneernera ilisimaneqanngikkaangat oqartussani killilersuutit atuutsinneqartalissallutik. Illoqarfiit nunaqarfiillu coronavirusimik tuniluuffiuleraangata tuniluunnerullu aallaavia ilisimaneqanngikkaangat killilersuiffigineqarnerat nunatsinni nakorsaaneqarfiup nittartagaatigut nalunaarutigineqartarumaarput. Taava coronanaggat nunanaggat GL-ikkut pisortatigoortumik nalunaarutigineqartassapput illoqarfiit nunaqarfiillu suut killilersuutinik ilanngunneqarnersut. Taavalu periarfissaassaaq akunnerit 12 iluanni nalimmassaanissaq killilersuutinut nutaanut. Killilersuutit nutaat pingasut uku atuutilertassapput: siullertut 12-nik ukioqalereersimasut kikkunnit tamanit iserfigineqarsinnaasunik coronapas takutittassavaat, soorlu neriniartarfinni. Atuarfinnili peqqinnissaqarfinnilu coronapasseqarnissaq piumasaqaataassanngilaq. Aappaattut nunaqarfinni illoqarfinnilu killilersuiffiusuni tamanit iserfigineqarsinnaasuni isersimasinnaasut qatserisartoqarfinniit malittarisassat naapertorlugit pisortatigoortumik inini isersimasinnaatitaasut amerlanerpaamik affaannarisassavaat. Pingajuattut kikkunnit tamanit iserfigineqarsinnaasuni soorlu pisiniarfinni bussinilu 12 qaangerlugit ukiullit qanermut assiaquteqarnissaat piumasaqaataasassalluni. Assersuutigalugu Nuuk taakkunani, taakku iluani inissisimareerpoq. Aammali sumiiffiit allat massakkut tunillaajartorfiullutik imaluunniit tunillatsissimasunut amerlasuunik paasinniffiusaqattaartut ullut kingulliit pisaqattaarput. Taamaammat nutarterisariaqaqattaarneq sukkasuumik ingerlasussaassooq. Taakkualu oqaatigineqartutut saqqummiunneqartarumaarput. Angalasunut killilersuutit allannguutai peqqinnissamut naalakkersuisup ima nassuiarpai. Angallannermi killilersuutit eqqarsaatigalugit killilersuutit tikilernermi massakkumut atuuttut ataatsimik allannguuteqarput. Tamakkiisumik akiuussusertereersimasut, siusinnerusukkut tunillatsereersimasut aamma meeqqat marluk ataallugu ukiullit nunap killeqarfiini misissorteqqaanngikkaluarlutik angalasinnaapput. Taamaattorli suli atuuttut ukuupput: Marlunnik ukiullit utoqqaanerusulluunniit illoqarfimmi illoqarfimmut allamut aallartussat misissorteqqaassapput. Misissorneqarnissamik periarfissaqanngitsut covid-19-imik tunillatsissimannginnermik uppernarsarnissaata tungaanut mattussimagallartariaqarput. Tamannalu pisinnaavoq tikinnermi misissortinnikkut imaluunniit ullut 14-it mattussimareernerup kingorna ersiuteqanngikkaanni. Coronavirusimik tunillatsissimasut sukkanerusumik paasitinneqartarnissaat aamma SMS-ikkut nalunaarfigineqartalissasut Naalakkersuisut siulittaasuata oqaatigaa. Satsinni nutaatut alloriarfissat aamma ilagissavaat tunillatsissimagaanni aamma massakkut SMS-ikkut kalerrinneqartalernissaq taanna alloriarfiussammat sianerfigitinnissaq taamaalilluni utaqqeqqaarneqartariaqarnani taamaalillunilu sukkanerpaamik taamatut iliorsinnaaneq alloriarfigineqartarumaarluni. Coronalersimanermilu qanillisimasat nammineq aamma attaveqarfigineqartarnissaat oqartussanit kaammattuutigineqarpoq. Illuatungiliuttut, tassa naalakkersuinikkut illuatungiliuttut partiivisa Naalakkersuisut coronamut killilersuiniarnerminni killilersuutinik nutaanik decembarip arfernganni aalajangiinerminni iluamik peqataatinneqarsimannginnertik pillugu isornartorsiuipput. Decembarillu arfineq-aappaani peqqinnissamut naalakkersuisup tusagassiorfimmut Sermitsiaq.AG-mut oqaaserisai tunngavigalugit Demokraatit Atassullu killilersuutini atuutitsilinnginnermi partiit siulittaasuisa ataatsimiittarnerinut peqataajunnaarlutik nalunaarutigaat. Demokraatit peqqinnissamut naalakkersuisoq pakatsissutigaat Kirsten Elfing Karimi Sermitsiaq.AG-mut illuatungiliuttut partiivi isornartorsiuereersullu ima oqaaseqarpoq. Salluunngikkunik novembarip 19-ianni ataatsimiinnitsinni inassutigineqartoq atuarsimanngilaat paasinaguluunniit. Taamaanngippat allarluinnarmik anguniagaqarput, taamaappallu isumaqarpunga tamanna akisussaassuseqannginnerusoq uggornarlunilu. Peqqinnissamut naalakkersuisoq Sermitsiaq.AG-mi decembarip arfineq-aappaani taama issuarneqarpoq. Tamannalu tunngavigalugu Demokraatit Atassullu coronamut killilersuutinik atuutitsinialernermi partiit siulittaasuisa ataatsimiittarnerannut peqataasarunnaarlutik naalakkersuisunut nalunaaruteqarput. Kisianni ajoraluartumik maannakkut peqqissutsimut naalakkersuisoq eqqunngitsunik avammut tusagassiorfiitigut saqqummiussilluni nivinngartuivoq. Taannalu akuerisinnaannginnatsigu piumasarinikuuarput erseqqissaasoqassasoq utoqqatsertoqarlunilu, taamaaliortoqanngimmat ajoraluartumik peqataaqqissinnaanata nalunaarutigisimasariaqarparput. Tatigeqatigiinni akornatsinni aserorneqareerpoq, avammut nivinngarneqarnikuupput, partiilersuunni aallartinneqarpoq. Taannalu erseqqissumik aaqqiivigineqanngippat pisariaqarsorinngikkipput ilaannarnissarput, kisianni imaanngitsoorlu mattutivillugu. Tupinnalaarami Atassut tassani tapunneqarami, naak avammut erseqqissumik oqaraluartugu ajorinagit killilersuutit eqqunnikuusai taamani paasititsisimaneranullu tunngasumik. Taamaattoq tapulluta allaat taamani sallusimanermik avammut oqariartortitsinerat kusaginikuunnginnatsigu. Demokraatit Atassullu taama qisuariarnerat peqqinnissamut naalakkersuisup uggoraa. Taamatut qisuariarneranut soorunami uggornarpoq. Taamatut corona akiorniarneranut partiilersuuffiunngitsumik killilersuutinik isumaqatiginninniarnermi peqataajumajunnaarmata. Tamatigut qaaqquneqartarput aamma ulloq manna tikillugu siunissamilu soorunami suli qaaqquneqartassapput. Tikilluaqqusaajuaannarput. Kisianni kingullermik ataatsimiinnitsinni coronap suliaqartut innersuussutaat eqqartornerani peqataajumanngimmata uggornaqaaq. Illuatungiliuttut naalakkersuisup salluneraaneraa, atuagassanik atuarsimannginneraanera, allamilluunniit siunertaqarneraanera pakatsissutigalugu killilersuinerit atuutsinneqalissatillugit ataatsimeeqatigiittarnerni peqataajunnaarput. Naalakkersuisorlu peqataajunnaartunut isornartorsiuisunullu ima akissuteqarpoq. Tusagassiuutitigut uanga tusarlerneqartunga aalajangiussanik peqataatinneqanngitsut. Taannalu uanga nammineq isornartorsiorpara periarfissallu pingasut taakku taakkartorlugit. Taakkua kukkusumik issuarneqarsimasunik tusagassiortuninngaanniit taakku attavigineqarnissaat innersuussutigissavara. Aalajangiinernut tamanut peqataatinneqarnikuupput. Avammut attaveqarnerput miserratiginagu novembarikkunni decembarikkunni oqaatigereernikuuara aap pitsaanerusinnaavoq aammalu sulissutigiuarparput pitsaanerunissaa. Peqqinnissamut naalakkersuisoq Kirsten L. Fencker illuatungiliuttunut oqaaserisani pillugit utoqqatserlunilu nassuiaateqarpat killilersuutit atuutilinnginnerini partiit siulittaasuisa ataatsimeeqatigiinnernut ilaasaleqqikkumaarlutik Demokraatit Atassutillu siulittaasuisa aamma oqaatigaat. Nuummi innuttaasut coronavirusimik tunillatsissimanerlutik sapaatiummat ataasinngormallu misissortikkiartortut imaaginnavipput. Inuillu juullip ukiutoqqallu nalaani katerituniissimagamik ilaat misissortikkiartorlutik oqaluttuarput. Nuummi innuttaasut assigiinngitsunik peqquteqarlutik ullaaq manna misissortikkiartorput. Inuit akornanniinnikuugama. Ukiutoqarmat. Jamen, det er jo en god idé lige efter sådan en gang nytår. Og Ukiortaarsioreernerup kingorna isumassarsiatsialaavoq. Kiisalu pingasunngorpat angerlartussaariarama arlaannik tunillatsissimasinnaanera qulakkeerusuppara. Suleqataa coronamik positiverami qulakkeerniarlugu misissortipallattugut. Imaanngitsoq juullukkunni ukiutoqqamilu. Joo, aamma taakku peqqutaapput. Meeqqat atuarfianni piumasaqarfigineqartut. Coronarnikuuvunga septembarimi taava 26-ani coronartoqarsimagami neriartorfitsinni misissorteqqittunga. Omikronillu tuniluutileruttornerani tunillatseqqissimasinnaanerluni paatsuunganartippaa. Assut qanoq issanerpa apeqqutaassaaq. Coronaqqissanerpunga imaluunniit ila oqalukkami coronaqqittartut ilaalu allamik oqalukkami aamma. Uanga nammineerlunga ornimaanngavillaanngilara pingajussaanik kapitereernikuugama neriullunga iluaqutaasut. Naak misissortinnissamut utaqqineq sivisulaarsinnaagaluartoq innuttaasut ilaasa naammagittarlutik atorpaat. Arfineq-pingasut qeqqat missaanni maanngarama aatsaat anillappunga halvanden time missaani inuit amerlanermut. Kisianni ajunngilaq tassa. Qujanartumik silamiinnginnatta timersortarfissuup iluani inissaqarluarmat siuleriiaalluta ungasissariilluta pigatta ajunngivippoq. Utaqqinera ilumoortumik massakkut halvanden timeqqissaarunarpoq. Ajunngilaq. Sungiutiinnarparput kiisa sapaatip akunnerani immaqa tamakkiavugut massakkut. Atuarfimmi piumasaqaat malillugu. Nalliuttut akornanni inuit ilaat mianersornerusimapput. Tassa inuppassuit akornanniinnaveersaarpugut katerisimaartunillu. Taakkua qaninnaveersaarluta aamma pivugut. Ernumagaasiuk? Uanga ernumagaara. Sooruna? Naluara atupiloqinagakku. Tamatta imaattoruna misilikkunarparput taanna mianersorluta kisianni ilaquttagut taakkunnguit ilaqutannguit ilagiinnarpagut allamut nikinnata naalagiarnata. Qanoq iliorpianngilanga nammineq. Asuli inunnut akulerunnaveersaalaaginnarpoq. Ungasinniakuillu. Asuki immaqa utoqqasaanerusut inersimasuunerusut mianersorpasipput kisianni aamma kammalaaterpassuaqarpunga illoqarfimmiittartut soorlu festertarput susarput. Nuummi misissortikkusullutik utaqqisut ikinneragaasinnaanngillat. Maanna misissortikkiartortuniinnaanngitsoq coronavirusimulli tunillatsissimanermut nammineq misissuutinik, tassa kviktestinik imaluunniit antigentestinik pisiniartut tulleriiaaginnavipput. Tamanna pivoq Naalakkersuisut siulittaasuata Múte Bourup Egedep nammineerluni misissortalernissaq annertusarneqassasoq marlunngormat oqaatigereeraalu. Allaat misissuutinik tuniniaasut ilaat tuniniagaat erngerlutik pingasunngormat ullaap tungaani nungupput. Kviktestiuteqarpisi? Ja. Sisamat. Pisiniat ilaat ajornaquteqanngitsumik imminut misissorniassagami atortussaminik pisiniarpoq. Angalasussaagama, Kaarlussuakkoorlu Maniitsumukartussaagama aqagu. Taava timmisartortussaallugulu taava eqqissisimaarnerusumik misilinniartarlunga. Uku nammineerluni misissuissutit Matasimi nioqqutigineqartut ippassaq tikisinneqartut 1400-usut aaku nungutai. Jeg kan godt se, at det er rigtig, rigtig stærkt. Fra i går, vi har lige Pilernngunneqartorujussuupput. Ippassaq 1400-nik tikittoorpugut. Akunnerillu arfinillit ingerlanerini 1000-it tunivagut. Ippassaq sinnigut 400 nungulluinnalerput. Pisiniat ilaat nunguussaanngitsiarluni iluatsitsilluni misissuissutinik angumersivoq. Illoqatima ila peqqippallaannginnami taava silami utaqqerujussuarusunnginnami, misilinniartarpunga nammineq testerluta. Coronarnerluni paasiarusullugu nammineq misissornissamik ilaqutariit aalajangerput. Aatsaallu misililerpaat. Paasipallakkusunnarami, aamma utaqqisneq sivisusarnermi, akisuutissinissamut. Matasimiinnitsinni misissuutinik pisiniartut imaaginnavipput. Jeg kan godt se måske 50 styk tilbage. Takusinnaasakka immaqa 50-it sinnerupput. Inuit ilaat qulikkaarlugit pisisaramik. Misissuissutillumi piffissap sivikitsup ingerlanerani nunguinnaqaat. Jeg har kun to tilbage. Den der sidste. Marluinnanngorput. Tassa nungutai. En coronatest. Nummer. Ej. Pisiniallu ilanngui nunguussaagamik aneqqiinnartariaqarput. Det er rigtig ærgerligt, synes jeg. Fordi jeg tror, der er sådan en ekstrem Misissuisarfiliartariaqarpunga utaqqisullu akornanniittariaqarlunga. Uggorigaluaqaara tassami tunuleriaanni aamma tuniluuttoqariaannaavoq. Qanormi iliussavit? Nå, men jeg tager op til testcenter, det bliver jeg nødt til. Misissuisarfiliartariaqarpunga utaqqisullu akornanniittariaqarlunga. Uggorigaluaqaara tassami tunuleriaanni aamma tuniluuttoqariaannaavoq. Nammineerluni misissuutit pisortat misissuisutaaniit PCR-imik taaneqartartunit allaanerupput atuuffigisinnaasaalu aamma assigiinngissuteqarlutik. Assersuutigalugu angalaliartilluni nammineq misissuutip inernera atorneqarsinnaanngilaq PCR-imilli misissortissimasariaqarluni. Ukiortaami ullunilu kingullerni politiit assut ulapipput. Toqutsinertut suliat marluk, toqutseriarneq ataaseq ikuallatsitsineq. Tamakkuupput Kalaallit Nunaanni politiit ukiup nikinnerani ulapputigisaasa ilaat. Pisuni tamani imigassaq akuusoq nunatsinni politimesteri nassuiaavoq. Angut sermiligaami toqutsisimasutut pasineqarluni tigusarineqarpoq. Ukiortaami nutaarsiassat siulliit taama saqqummiunneqarput. Taannaannaanngilarli. Dagene hen over julen og nytåret. Juullip ukiortaallu nalaani nunatsinni politiinut ulapaarfiusimaqaat. Juullikkunni politiit suliaat juullip nalaanut allanut sanilliullugit assigiinnapajaarput. Juullilli ukiortaallu akornanni kiisalu januaarip pingajuat sisamaallu ilanngullugu politiit pisarnermiit ulapinnerupput. Ukiup nikinnerata nalaani inuit aalakoortut eqqissiviilliortitsisut politiit ulapputigaat. Sulialli ilungersunarnerusut allat aamma ulapputigineqarput. Sisimiuni angut toqutseriarsimasutut pasineqarluni decembarip 21-anni tigusarineqarpoq. Qaanaami angut inuusuttoq illumik ikuallaasimasutut, nakuusersimasutut, pisortaqarfimmilu sulisumik qunusaarisimasutut pisuutinneqarluni aamma tigusarineqarpoq. Ukiortaallu ulluani, tassa januaarip aallaqqaataani, sermiligaami angut 18-inik ukiulik angummik 42-nik ukiulimmik toqutsisimasutut pasineqarluni tigumigallarneqalerpoq. Ullut marluk qaangiutiinnartut Tasiilami ippassaq pingasunngornermi ualilluinnartoq angut 48-nik ukiulik inissiat ilaanni toqungasoq nassaarineqarpoq. Arnarlu 41-nik ukiulik suliamut atatillugu pasineqarluni tigusarineqarpoq. Tasiilami sermiligaamilu toqutsinertut sulianut tunngatillugu nunatsinni politiit Danmarkimiit ikiorneqassapput. Her i politikredsen, der har vi dygtige folk til at kunne håndtere drab. Sulisut pikkorissut toqutsoqarnerani suliaqarsinnaasut maaniipput. Amigaatigisagut kiisalu Danmarkimiit ikiuukkiartortartut tassaapput toqusut timaanik misissuisartut. Pinerluttoqarsimaneranik misissuisartut ilaatigut aamma pisariaqartissinnaasarpagut. Uanilu toqutsinermi marluusuni toqusoqarsimatillugu misissuisartumik kiisalu pinerluttoqarsimatillugu misissuisartumik Danmarkimeersunit ikiorneqassaagut. Piffissap sivikitsup ingerlanerini sumiiffinni assigiinngitsuni annertuunik pisoqartarnera immikkuullarissuunngitsoq nunatsinni politimesterip nassuiaatigaa. Desværre må jeg sige, at forbrydelser i Ajoraluartumik siornatigut Kalaallit Nunaanni pisut taama qanitsigisut takoreernikuuagut. Taamaammat immikkuullarinngilaq, kisianni ullut marluinnaat akunneralugit toqutsoqarnera immikkuullarippoq. Kisitsisit taama annikitsigisut atorlugit naatsorsuinissaq sissuigassaavoq, nalaatsornikkummi pisinnaagami. Ukiullu nutaap aallartinnerani ullut pingasut sisamat ingerlanerinnaani toqutsinerit marluk pisinnaammata eqqarsarnarpoq. Sermiligaami toqutsinermut atatillugu angut 18-inik ukiulik januaarip 27-ata tungaanut tigumigallarneqarpoq. Tasiilamilu toqutsinermut suliamut atatillugu arnaq 41-nik ukiulik ulluni 28-ni aamma tigumiallarneqarluni. Ukioq nikikkaangat oqalugiutit arlalissuisarput. Oqalugiartut ilagisarpaat nunatsinni naalakkersuisuni siulittaasuusoq. Naalakkersuisut siulittaasuata Múte Bourup Egedep ukiortaami oqalugiaataa naalakkersuinermi illuatungiliuttut partiimi siulittaasuisa ajornerpaatut nalilingilaat aammali pitsaanerpaanani taakku isumaanni. Nualluusuup tuniluunerani qanoq misiginerlusi oqaatiginissaa pingaaruteqarpoq. Inuit Ataqatigiit naalakkersuisullu siulittaasuata Múte Bourup Egedep ukiortaami oqalugiaataa illuatungiliuttut ima nalilerusuppaat. Taama seksit missaaniitissagaluarpara. Maa seksi qaninneruara. Trelu firelu akornanni. Tassa oqartoqaannarsinnaanngilaq ajoriinnassagipput imaluunniit aamma toqqaannartumik taaliunerpaasutut taassallugu immaqa apeqqusernartoqarsinnaavoq kisianni qeqqaniikannertut taasinnaavara. Kulturilerisortatta timersortartut peqatigiiffilerisullu inuiaqatigiinni ataatsimoornermik annertuumik misigisaqartittarpaatigut. Naalakkersuisut siulittaasuata ukiortaami oqalugiaammini nersualaarinera inissaminiittoq illuatungiliuttut isumaqarput. Kisianni pitsaanerpaamik nalilinnginnerminnut ima tunngavilersuipput. Aningaasarsiorfissagut assigiinngitsut periarfissat eqqartuinermi annertunerusariaqarami tassani oqaloqatigiinnerput. Oqaloqatigiinnerillu assigiinngitsunik isumaqarnerput aallaavigalugu mattussuisarnera ajoraluartumik naalakkersuisooqatigiit ingerlattarmassu taamaattumik oqaatigisai kiisalu timitai ataqatigiinngimmata tassuunakkut seksimut karakterimut inissikkusullugu eqqarsarpoq. Isumaqarpunga naalakkersuisut siulittaasuat oqaatsit kusanartorpassuit annikkaluarlugit. Aamma ilaatigut isumaqatigisagut. Isumaqarpunga amigartoq inuiaqatigiit aqqusuma, inuiaqatigiit sumut ingerlanneqarnissaannut tunngasunik. Inuiaqatigiinni ineriartornissarput eqqarsaatigalugu inuttut kisianni aamma inuiaqatigiittut. Apeqqutit pingaarutillit eqqartunngilaat naammattumik. Taanna tunngavigalugu fire missaani nalilerpara. Annerusumik maluginiakkanni tassaavoq suut maannakkumut angusaanersut, pivallaarnagit oqariartuutaa taavalu annertungaatsiartumik qulequtaarakkaartumik ingerlasoq. Aappaatigut isumaqarsorinarluni una ilaqutariinnermut tunngasoq inuiaat tungarissaassappata aamma suna tamarmi aningaasatigut malissaartarami. Taamaattumik amigaatiginartilaarpara siunissamut isiginerusumik. Suna siunnerfiua, suna inuiaqatigiittut naatsorsuutissaava, taakkua assigiinngitsut amigaatiginartorilaarput tassani oqalugiaammi, naak ajortuinnaanngikkaluartoq taamatut amigaatiginartoq tassaniikkami. Illuatungiliuttuni partiip annerpaartaani siulittaasup Naalakkersuisut siulittaasuata ukiortaami oqalugiaammini oqaatigisai iliuuserisaalu imminnut naapertuutinnginnerarpai. Iliuutsit kiisalu oqaatigisai assigiinngitsuunerat maluginiarparput. Assortuussutigisartakkagut assigiinngitsumik isumaqatigiissuteqarfiginagit inissisimaffigisartakkagut oqaloqatigiinnerit mattunneqartarput, kipitinneqartarput, taannalu uggornartuuvoq oqalugiaatai uteqattaagai oqaatsit taakkua qineqqusaarnermi, naalakkersuisunngortitsinermi, ammaanermi kiisalu massakkut ukiortaami oqalugiaataani taakkua uteqattaagai iliuuserisaallu assortuuttut takusinnaagatsigit taanna maluginiarparput. Demokraatillu amigaateqarput. Kisianni taava tassunga ila killikkami. Taava sunami qanoruna inuiaqatigiit ineriartorniartut. Ila naligiinnerulerneq eqqartorneqaqqippoq aasiit. Kisianni qanoq. Ila sukkununa taanna aaqqissorniarneqartoq. Demokraatininngaanniit ersaristumik oqariartornikuuvoq qanuttut aaqqissanersoq. Inatsisartuni aamma apuuttarlugu. Taannalu isumaqatigineqarnani. Taamaammat itinerulaamik oqaluuserinissaat taakku qulequttat pingaarutillit, isumaqarpunga amigartoq. Ajunngitsorpassuarpoq kisianni aamma soorunami pitsaanerusinnaavoq. Taama oqaraanni. Ajoriniaannarlugu ajoriinnagassaanngilaq aamma, assigiinngitsunik angusaqarsimanertik taava soorunami kisianni taamaakkaluartoq immaqa imaqarnerusimasinnaagaluarpoq siunissamut isiginerusunik. Naalakkersuisut siulittaasuata ukiortaami oqalugiaataa takusimanngikkukku nittartakkatsinni knr.gl-imi takusinnaavat. Qaqortumi arnap periarfeerunneqartup Perstad Isaksenip kingullermik takuneqarneraniit qaammat ataaseq affarlu qaangiutilerput. Ulloq manna tikillugu nassaarineqanngilaq. Perstad Isaksen Narsami anaanaminut juulliseriartussaasimagaluarpoq. Artornaqaaq timinnguataluunniit nassaarineqarsinnaaneranik suli neriuuteqarpunga, anaanaasoq oqarpoq. Perstad Isaksenip anaanani angajuni soralussanilu Narsami juullisioqatigissallugit pilersaaruteqarsimagaluarpoq. Qamuuna annernaqaaq ukiorpassuarni juullisioqatiginikuunngilara juullisioqatigileraluaratsigu. Anaanaasummi Perstad Isaksen qaammatit sisamat matuma siorna kingullermik takusimavaa. Kipilivikkama tikeraarimanngiinnarmat weekendterfigivara aggustus naalermat. Anaanaasoq panimmi nukarliup nassaarineqarnissaanik suli neriuuteqaraluarpoq. Neriuutigeqaara nassaarineqarnissaa assut neriuutigivara timinngualiini. Ajutoorsimagaluarpalluunniit timinngualiini nassaarinissaa kissaatigigaluaqaaq. Perstad Isaksen kingullermik novembarip 22-ani Kommune Kujalliup allaffeqarfiata silataani unnukkullu Brugsenneeqap eqqaani takuneqarsimasoq Qaqortumi politiit isumaqarput. Politiit qatserisartut Issittumilu sakkutooqarfiup qulimiguulia Sea Hawk atorlugu novembarip 29-ani ujaasinersuaqaraluarpoq iluatsinngitsumik. Novembarip 30-ani nammineq kajumissutsiminnik ujaaseqataarusuttut aamma ujaasigaluarput iluatsinngitsumik. Illoqarfimmi eqqumiiginarseqqagami taamatut tammarteqartarnera akilikiginarami. Perstad Isaksenip ujaarineqarnerata nalaani ajunngitsoq nassaarineqarsimasoq arlaleriarluni Inuit Attaveqatigiittarfiat Facebook aqqutigalugu siammarterisoqartarpoq. Tamannalu pillugu Qaqortumi politiit pisortarigallagaat decembarip 16-ianni ilaatigut ima oqarpoq. Inuit kajumissaasarput piumaffigisinnaavarput taamatut eqqinngitsinik, nalunngikkunik eqqinngitsuusoq. Taamatut siaruartereqqunagit. Pissutigalugu aamma Perstad ulloq manna tikillugu nassaarineqarnikuunngimmat aamma soorunami aamma ilaquttaqarpoq. Nalunngisaneqarluni kammalaateqarluni aamma taakku soorunami aamma taakku eqqarsaatigisariaqaramik. Anaanaasoq aamma taamak isumaqarpoq. Nuanniittoqaaq taamatut paasisaqarnatik oqallitsi. Anaanaalluni tupannartukuluuvoq. Qamuuna aniallannartukulukuluuvoq. Qanormi pisoqarsimasinnaanersoq anaanaasup eqqoriarsinnaannginnerarpaa. Uanga eqqarsaatigisinnaanngilara qanoq ilisimasinnaanera. Eqqarsalertarpunga ilaanni immaqa aallarissaavoq. Immaqa immamut nakkarpoq soorlu tamakku. Perstad Isaksen pillugu paasissutissaateqartut pisimasumulluunniit atatillugu ilisimasaqartut Kalaallit Nunaanni Politiinit attaveerusuppaat. Ilisimasaqaruillu oqarasuaamut 70 14 48-mut, tassa 70 14 48-mut sianersinnaavutit. Tamakkuupput sapaatip akunnerani uani nutaarsiassaatitta ilaat. Allanik saqqummiussassaaruppugut. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginnerisilu.